Maikanem Apilin. Tinapalapas, nagbaligi dansong kan lando itinwayat da iti munisipyo ti San Isidro. Inyawag mo't dagiti polis kini Don Simon dayta. Nakapungtot ti Don. Nagdiretsyo mo't dalando kan ansong iti kalapaw nila kay Santos. Kat binagbagaan ti lakay daytoy anaskan ti panagannad da. Itagagayem at 22 ti nobela tayo na pauluan. Maikanem Apilin. Iti kandito ang batiliw da kayo, Barok. Sigurado adda kas ti pagbanagan niyaw. Ipapatay da kayo lakit de. Dakalagatan ti nakatoon iti ulong, Barok. Sigurado nga dadagiti agragay nga agsapul kan ka. Nga uray pa'y dagiti lang gagangay nga umili. Nalabit akasta, Tata Santos. Ang no dito'y kamanggaan. Awan ti makaiturad a mangipatiliw kan ka. Gaputaan mo dati aramid. Wano ugalay da Don Simon. Kahit saan dalatan nga agtagtagaray. Saan na makibibiyang pay. Pati aday ti panunot da. Kati makitagad. Tapno aday gatang da iti taraon da. Tata. Dayta ti kinapudno, Baraw. Awan pa'y nadamag ko diti kamanggaan nga agragay. Amang sapul kan ka. Hepe, asino ti akin aramid iti daytoy? No itakat blanco pa lang, Mayor. Ngam sigurado a Granada ti pinabetak na ditoy. Asino tinatakwatan niyo ang akin aramid? No itakat awan pa, Mayor. Sinapul mi no, sino man da itataong awan nakita mi. Anya nga tatimo-timo tinangaramid iti daytoy? Ay na, anya madinday tiyan na pasamak anangag ko iti radyo itay. Ada nagipurwak iti Granada iti munisipyo. Sapay agdanagak no adda kakasta apas pasamak. At apaklatan ada ami ti akin gapuanan. Diyos ko, iliklik mo ko maida iti pakaisagmakan da. Jakmat mabawingan ti kapanunutan da. Panagibales ti adda iti puso da. Ngam, sapay ko mahata di mo baybayan ida, Diyos ko. Sapay ko mataawan ti dakas sa mapasamak kadakwada. Ela, inak ko ma iti kabisera. At dala inak gatangan ita. Sino ti kadwayo, ma'am? Ti may sa agwardsya. Mabalin ka di ti sumurot? Ha? Kaya't ko lang amin amaamuan ti pudno anapasamak iti munisipyo. Napasamak? Ma'am, pinurwakan da kano ti munisipyo iti Granada. Kasta tinanggag ko itay iti radyo. Anya? Sumurot kada kayo, ma'am. Kaya't ko lang amaamuan ti pudno anapasamak ijay. Ala, sikat ti makaam mo, Ela. Nagbaligi kayo, no kasta? Unami, katita, nalabit asap-sapulan da kami. Adda nakakita kada kayo, iti inaramid siya? Awan, nakataray kami adagos. Nagdanag aklando. Amok nga ado ti pulis ijay. Kat amangan na maisagma kayo. Dahil ti pinampanunod ko. Saan? Kita, sigurado magpungpungtot ni Don Simon. Saan lakit dinagtal na ti panunot na? Gapoy tinapasamak. Kasta ti maiparbon kan kuan. Kurang paikit di dayta. Apag parikutan na. Una, adan tumanan namin.
Mang panunot tayo kay itian adda pagparitanan. Apay man di may sa kabaruan at damag itang agsapa. Sapsapulan da ita titawa ng ipurwak iti Granada iti may sasiled iti umunakad sa anti munisipyo. Awan tinatangran na tao, nganti sa lutsod. Asino ti akinaramid iti daytoy. Anya ti motibo da. Papagayam, patanan ti kanayonan na damag may papan iti daytoy akagden. Sapsapulan da kayon, Mang Anson. Aging ga iti dida isardeng ti mang pasapul kanyak. Ikatmat ida iti dakkala parikot da. Kas ita, sigurado nga agparparikot ni Don Simon. Kasta ti may parbang kadakwana. Nagdakis na tao. Ibagbaga tayo ang nagdakes da. Ngamda tayo mata. Saan ka di maibilang tayo matkan adakes? Gapota kabosor na tayon tilintag. Ami? Saan? Kay Maysa. Uraan niya pa'y timayawag ka da tayo. Anya kuma, namaawagan tayo iti dakes. Sana bale. Tadagiti napatpatay tayo at tao, kat dakes damat. Tano di tayo agtignay, akas iti aramidan tayo ita. Awan ti mapasamak. Awan ti makaiturid amang kalaban kadakwada. Sabagay, kastoy awagas ti pannakilaban tayo kadakwada. Saan tayo akabailan ida iti sangon-sangon. Iso anasay sayaten akastoy awagas. Asino nga ta ti akin aramid iti dayta, Simon? Saan nga ta ani Ansong? Awan, tinakakita iti napasamak. Masuro na ka talaga. Itiad na aga po nga ramidan na dayta. Iso nagawid ak diti Manson tagsakitan ti ulo. Amangan no ni Ansong, Simon. Aniya. Aging gaita, di dapay nasapulan. Baga amat ngamin dagiti kapulisan, taramiden dati pagrebengan da. Tapno at damat serbi ti kinapulis da. Onita. Simon, dalapit. Ni Ansong ti akin aramid iti napasamak iti munisipyo. Magsakit ti ulo, iti may papan iti daytoy. Mama, Papa, anya din ang iti radyo. Kaya't ko tiyagman, Maysa. Panawan kayo pa ditoy. Mama, anya ti mapaspasamak kini Papa. Kas nadakil ti parikot na. Anya nga min tinapasamak. May papan iti napasamak iti munisipyo, iha. Natural nga agparikot ti amam. Mama, iso daytan ti bagbagak kada kayo. Nga amangan no adda na pasaktan nyo. Iso akas ti mapaspasamak. Iti damo, ti pastak yu ti pinabatak da. Sa ita, iti mat munisipyo. Apoy mama, iti anya aga po ang mapasamak dagita. Iha. Saan nga taaga po tada nakabasulan nyo iti padayo ang tao? Anya. Mabilang mama, apay akas tutar aramidan da. Sobramat din. Saan aday ta ti panunutom, iha. Gaputa awan, tinagbasulan mi iti padami at tao. Sapay ko matakas ta, mama. Sapay ko ma. Kayat ko timapan iti munisipyo. Kayat ko atakwatan ti pudno a napasamak. Amangan no iti dayto agundaway. Ket natiliwdan ti sospek. Sa balin tagparparik na kanyak. Apay akas to iti mapaspasamak. Ket mainaig pa'y kadagiti naganak kanyak. Pinabutak da ti pasdek ni mama. Kalpasan na. Itimat munisipyo. Pinurwakan da iti Granada. Naggaputa yun iti munisipyo. Isumay ta, mapantaggatang iti kasapulan tayo iti mansyon. Guard, sumurot kalata kada kami. Ma'am, mapatay mo mga iti grocery. Sige, ma'am. Intayo nga rodan. Oh, apay eta. Ano tinakita? Apay aliningdam iti belom tarupam. Day ta babae ang masabot tayo, ma'am. Kitaan nyo anaimbag iti ilalabas na.
Apay day dya babae, Ella. Apay alinglindang tirupang. Diyak kayat ang makita nak. Sino day dya? Iso day jay ni Rina. Rina? Wen, ma'am. Ilawlawag kunto kada kayo ija mansyon. O sige, agpatuloy tayon iti papanan tayo, ma'am. Sige, Ella. Intayo nga rutan. Itay pa'y asur-surutan nakday di ang lalaki. Agban lang nga taday ta. Malapit nga ko. Agdiretso ak iti munisipyo. Kaya't ko ang makita no anya tinapasama kay Jay. Dayjay tibala. Sursurutan na. Kasaritak man. Umasidag ka kanyak. Umay ka. Apa yung sursurutan na? Anya di... Maawad akon. Saan gayam abala dayjay? At sa kurkurang ti panunod na. Mabiit lang ha. Ikan ka iti igatang mo iti kanam. Adto eh. Dayjay. Pimanawan. Mabisin lagayam. Iso asur-surutan na. Pudno gayam. Anyamat ka na. Sir. Ada ka di damag no asino ti aking gapuanan iti daytoy? Anya ti motibo ti nagaramid iti daytoy? Amano, kalaban mo ni Mayor iti politika. Ano sa dagiti dabdumang aday ti babae na? Onyan pa siya. Anya? Sakbay nga agsubli ak iti asyenda. Inak pa'y gumatang iti kasapulan mi kinina na magsin. Inak iti grocery. Ti lalaki itay dayto nga inikak iti kwarta. Payapayan nak. Isuro na iti abanda. Insinyas na asurutak ka no. Adan sakit di kayat nang ipakita kanyak surutak man. Amangan no adamat kat di kadwa na ang mabisbisin. Panuan niya tinapasamak iti kadwa na. Surutak. Kaasimot ti panagbiag dagiti kaskan ko na. Dagito'y tirumbang amaikan iti atensyon. Tapno saan da nga agwalang-walang iti kalkalsada. Ayan ti lalaki. Sige, magnakamis. Di ka gikis no di mo kaya ti matay. Magnaka. At dalay pa kita mikan ka. Ngam di ka tignay iti dakas, ta sigurado amatay ka. At iti pagpalamiis, Ma'am Carlota. Uminom kayo iti juice. Kabayatan ti panagbasa yo iti dyaryo dito iti rasa. Agyaman nak, Ella. Umay ka. Agtugaw ka. Ma'am? Ella, malagip ko di babae alimabas iti ayan tayo. Iti ada tayo iti kabisera. Ni Rina, Ma'am. Rina? Wen, Ma'am. Iso dayjay tay anak dadon niya Anita kan Senyor Simon. Kasta ka di? Napintas gayam ti anak da. Iso dayjay ti kaayan-ayat ni Victor. Anya? Wen, Ma'am. Iso ti kaayan-ayat ni Victor. Kasano anapasamak dita? Idinto taam mo na matikin at akas dagiti dadakkel day ti arena. Day tatijak amo, Ma'am. Mas daawak nga rod idi na amwak day ta. Niri na idi ti mismo anak ko na kanyak. Ani Victor ti kaayan-ayat na. Napaniknakak mo tapod no? Babaan ti istorya kanyak ni Ami.
Ami? Ti kinaubingan ni Victor, ma'am. Madlaw ko iding nga adda pa naggusto da iti tunggal maysa. Aging ga anak kadanon dito'y mansyon yun ni Victor. Kasta? Adda idin nagkinaawatan da. Iso ti amok. Malagip ko pa'y nga adda insagot ni Victor kan ni Ami a kwentas. Sakbay anapan nagadal iti kinasoldado. Wan. Adda idin sagot ko adwa a kwentas ken ni Victor. Kat imbaga at ipangisagutan na iti maysa, kat ti babae a napatagkan kwa na. Ano ti agbalinto nga asawa na? Induldulin ni Ami dayjay a kwentas, ma'am. Gapot na napatagkan kwa na. Ngam natakwatan na, nga addamot gaya man nagkinaawatan da Victor kan Rina. Kasano ang napasamak dayta? Nila ang Victor ti makasungbat iti dayta, ma'am. Anya? Kan kidawak, adi muntulatan masasao kan ni Victor daytoy anak saritaan ta, ma'am. Tati kayat ni Ami, saanen nga agsabat ti dalanda. Tapno saan nga iso ti mangdadael iti relasyon da kan ni Rina. Sa din daytoy ayan ko. Aping inrakitak ditoy. Kan makasipsip nga to'y ayan ko. Rukatang dak ditoy! Pangasiyo! Ang papanam ka lang ang pukpukaw dita! Rukatan dak ang tumadlaeng! Didak pagaramitan iti dakas! Pangasiyo! Awan basal po pada kayo! Basta gulimol ka dita! Di mo kaya't di masaktan! Pangasiyo! O, di makatulungan ka! Ngaw pa yung pukka-pukkaw ka dita! Isasumaran kan! Anya ti kasapulan nyo! Apang inrakitak ditoy! Anya dito ayan ko! Apa yan nagsipngat? Kan asama tayo! Anya ti panggapyo! Sumano ka ba ila dita, babae? Sumaran kan! Agsumbat kayo pagkastangan arabitan nyo kanyak! Naanya ti kayat Joy ipagayo! Basta sandak pamapatayan! Talaga matay ka! Huwag kibaltang! Anya ti masapulyo! Ipagayo tapno amok! Kat palubusan da kung ditoy! Di kang danag! Tama palubusan kang tumatlang, babae! Aguray tayo lang! Yun, huwag kibaltang! Kas na ko nakitay! Amangan, numatay ka! Anya ti mapasamak kini Rina. Gagayem. Di uliwana dinggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Bagley. Direksyon Jun Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligen. Isagsabot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Maikanem Abilin.